Lairik laisu mapung phana heiraba naha singna leibak ama chaokhatpa porakpa ngamgani haina Democratic Students Alliance Manipur gi President W Somorjit na phongdokre wafam asi ngase palace compound leiba Utra Sanglanda Desam head office ing sok lisangani kunmari dage kuntaruk fawbagi nauna thaupugataba thaumi singi wasak lawbagi thauram ka mari leina phongdokhibane thauramatuda long term ratan advisor Desam Leisangthem Lamyanba former president Desam su saruk kyakhe lupasigi nauna thaupuna ba khalaba thaumi singa tudi mayeng Somorjit na President Nong Thombam Thoithoiba na General Secretary Oinam Surya Kant na Finance Secretary Oina Wasak Lauke Thawaramaduga Mari Lenina Nong Desam gi President Oina Wasak Lauraba M Somorjit na Phongdorakpada Iram da Masida Quality Education Lena ba honariba sida hena komang chawsena chatpa ngamna ba honari leibak ama khunai ama bo hiram khuding makta chaokhatpa ngamna ba hona ba haibasi leibak atuda mahi masing tambada hena khomang chawshin ba amate quality leiba education na purapa ngamgani loinana thabak asida leibak asida thokanengta ba thodok wathu kaya thokle masigi chapchaba paukhumpi na ba amade mangda targa leiba singna ba singase miyam punna khangmina ba haibasi tangai fade masigi matang da so mahiroi lupama oina da samna su angam bathakta honagani amade lamdam asida naha singna nisagi pakta tawrakle ba se lapthok na ba da samna makhal makha kaya gi campaign chathaduna hawalakle ba naha singbu kanna ba honagani haiki Asan mirai naidana yengani aina lamdam masida afaba igi kanglol ama lehanduna puruk asibu hena mapangal kangkhalanaba wonagani Miam Pugna, Haminaba, Masigi, Sub Saber response, Sama, Piva Havasi, Equal Tinimaki, Togdangle, Masidasu, the Samna, Koi Mahiru, Amoina, Miam, Luinana, Sanction and Navagi, Koi Hen Bak Pungsing, Koi Cat Sanction, Kenny, Luinana, Koi Naha Singa, Koi Mayaka, but Nishagi Park, Laiva Masisu, Koi Yam Maru, Ama, Wavana Maraka, Sigumba, Koi Sagi Fox the Gate, Lampo. Ngamnabagi amadi isa chadaba adugumba kunayama ko hinanabagi oiba campaign sing koi namkanna chachinanaba koi kona jagani subjan jarakan haijaning badi leiba am kunayama koi mating leiba puro oiba haibasi koi khudingmak koi himalaiba kilamda masibu mayek sing masak khangba amadi aikoi kari tawgadage haibase miyam pupna wakhalon amadada lakminaraba matamda oigadabani masimak koi mangda hujik targa leiriba koi kanglup ani gi lan sidasu koi da tawkum khabdaba aduga line amada koi si tawbum ngamdabagi wathok mayam leiriba se masidasu koina hena koi kokchung sinnarakanda koi amat oina thinganami nabagi honabada choba thogdang lawjagani